Nadapal kɛ dhɔr nan cɔal ɛ Bor kɛ dhɔr cɔal ɛ Pajut. So gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱nɛ kɛn kɔn bä ruac thi̱n in tämɛ. Mɛ ciɛ jɛ kuɛ lun ɣöö kuɛ cier kɛ nɛ kɔn. Kɛ nhiam thaban dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ liŋ ɣöö dhɔr nan cɔal ɛ Yuay ca käp. La ɣöö IO ya lar kɛn la ɣöö ci kɛn Yuay tekɛ thi̱n in tämɛ ya käp kä kumɛ. La ɣöö lar tha̱a̱ŋ a ɣöö bä ɣöö jɛn thilɛ ko̱r mi di̱i̱t mi a tɛɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Lun ɣöö ca ko̱r ko̱r yɛ kuɛ alɔŋ min lun ɣöö cier mi na yikɛ jiɛɛn rɛydɛ ca mäc ti ŋuan yakä ba̱ny piny. Lun ɣöö cikɛ jiɛɛn tha̱a̱ŋ ɛn lar jɛ kɛn nɔ ɣöö ca mäc ti di̱t yakä ba̱ny piny thi̱n. Tha̱a̱ŋ na lar jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tɛ kɔn tɛ nɛn ɛ ci ben thi̱n tɛ go̱r kɛ dɛy cäŋ ɛ la nɛy tɛ kɔn cɔal ɛ ciɛ May Kiɛɛr. Ɛ wa lun ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn nyɔk loc kui̱ni. And then mɛ yiëë kap kɛ dɛy lun ɣöö ca rɔ̱diɛn ɛ jɛn yi ko̱r jak ɣöö ɛ pualɔ. Ɛnɔnɔ ti kɔn di li̱eŋkɛ. Mana lun ɣöö tha̱a̱ŋ na lɛ guic bä ɣöö nɛnɛ IO cɛ mäc ti buɔ̱m buɔ̱m jɛ ɛlɔ̱ŋ. Lun ɣöö jɛn nan cɛ rɛk käp kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn in bia liŋ ti kɔn in wäk. Lakin mi nan in la thuɔ̱k lɛ ŋu rɛydɛ. Min la thuɔ̱k jɛn tɛkɛ mi lɛy rɔɔdɛ kä Junub Sudan. Mi go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi nan lɛy rɔɔdɛ jɛnɛ. Ala ɣöö dee ni kä Junub Sudan. Ca kum mi nan tekä Jubɛ ya lo̱o̱k kɛn. Jɛn nan lɛy rɔɔdɛ nɔ mi la thuɔ̱k. So ala kum mi nan tekä Jubɛ ca go̱o̱r. So ɛn walɛ bi ɣɔw bɛ tekɛ ko̱r te di̱t ɛlɔ̱ŋ te bia liŋ kä rɛ̈ te ŋuan bikɛ la pɛn. Bikɛ pɛn ruac nɛ kodi yi lo̱o̱k ko̱r ba mäc bakɛ la ba̱ny kɛ piny. Nɔmɔ mi nan in lɛ rɔɔdɛ kä siasa mi nan tekä Jubɛ bɛ tekɛ politician te ŋuan lɔ̱ŋ te ba kap rɛydɛ ni ɛn Jubɛ. Kä bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan te ba yɛn thi̱n. Kä jiec ni lun ɣöö ba rɔ̱da. Bɛ tekɛ nɛy ti bäk kui̱mi kɛ nɛy ti wä kui̱mɛ. So nɔmɔ mɛ bi rɔ lɛl. Cɛ ku thuŋ tuɔɔk ni ɛn tämɛ la ɣöö tɛkɛ militian ti kɔn tin ti la nɛn la te Bor ni ciaŋ nɛy ti kɔn la te Bor. Ci kuɔ̱riɛn ruac mi nanɛ ɛ jɛn ɛ bä lun ɣöö wëë kä IO kɛ dee dɛ. Wi̱c mi lun ɣöö jɛn bɛ tekɛ nɛy te ŋuan lɔ̱ŋ te bi ben kä opposition. Pä mi nan in bi kulɛ te thi̱n min kualɛ guic ɛnɛ. Ala IO mi wëë wä ni kɛ wä nanɛ mi wëë kɛ ciɛ mi wëë ni Jubɛ. Kä lär ɛ Junubin ɣöö ŋän wa ni kä Jubɛ riɛk dee tɛn ni kä Jubɛ. Aiwa, ala ɣöö ko̱r bɛ la duundɛ. Bɛ ka̱n thok thil gaŋ jɛ la Jubɛ käp. Kä ba nhöök wä kä ti ɛ Junubin kɔŋ kɔn a yikɛ cuuc. Lakin mi wëë rɛk la käp ɛ nɛn yem liɛŋɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä go̱r nɛy ni dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä. La ɣöö wuɔc kɔn kumɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä. Aiwa, lun ɣöö bi riɛk bia inɔŋ rɔɔdun nɔmɔ mi nan in guɛyɛ. Ɛn tämɛ ci duɔɔr rɔɔdɛ nyɔk ben. Ala ɣöö kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ dee ni ca ko̱r go̱o̱r ni kä Equatoria ni thɔŋ mɔnɛ. Kä rɔ mɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ nɛy te lɔl ni tɔ̱tɔ̱ ji̱ dɔaar te dee tekɛ wudut duŋ Kenya. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk pan la ɣöö dhɔr yɔal Nadapal, thaban Nadapal mi ŋäc jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ. Bi jiɛn kä lɔk Ciökiö. Lun nɔ bi jiɛn bi ben kä Nadapal. Jiɛn wä Nadapal bi wä Kapoita. Kapoita Torit, Torit Juba. So te diaal kun wä gɔp ti kɔn tek thi̱n. Border mɔ ɛn tämɛ lun nɔ cɛ tekɛ ji̱ dɔaar ɛn tämɛ. Ti palɛ ji̱ dɔaar kɔn la tekä, ti la tekä ma biɛ ni pey Uganda ni palɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ new development nɔmɔ. So kɛn cikɛ jiɛn ya town mi yɔal ni Nadapal. Ɛ gua̱a̱ mɔnɛ ɛ ban mɛ ŋäcnɛ nɛ wal gua̱a̱ mi la tɛkɛ dap mi di̱i̱t thi̱n lɔŋ jɛn gua̱a̱ la jɛ Gäräŋ dap thi̱n. Cɛ täth yɛ moc ni cieŋ di di̱t ɛn Jɔn Gäräŋ nɛ wal la ɛn jɛn gua̱a̱ la jɛ yio̱k ɛ thi̱n. So nɔmɔ ɛn tämɛ ci ji̱ dɔaar yikɛ wä thi̱n. Ca rɛk ca käp kɛn rɛk tɔr mɔnɛ ca mäc rɛt thi̱n mäc rɛt di̱t ca kä käp kɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ na kɛn ŋot kɛ thi̱n ɛ tha̱a̱ŋ na ɛ ca rɔ withdraw. Cɛ wä kä cow ni ji̱ kum bä rɛt thi̱n kirɛ lar jɛ kɛn ɣöö lun ɣöö yes cikɛ ben ya na nä kɛn ya rɔ withdraw. Lakin tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔŋ kɛn na kɛn thi̱n. So nɔ mi nan lɛ rɔɔd kɛ border. At least, thaban rɛy dee yɛ mi ca mac duec thɔŋ ɛn tämɛ lun ɣöö kɛ guiy in kual guic jɛ. Ɛn Jubɛ cärɛ mɛ ca go̱l däär. Ku nɛy ti ni bee kä Jɔŋley ti mana mi yikɛ jiɛth dee kɛ ben kɛ north. Kɛ nɛy ti ci kul lɛl wan mɛn dee wä kɛ east of Juba. Ma biɛ in te kä south. So lun ɔ ɛn tämɛ yik do̱th ni group mɛ dee ben kɛ kui̱ west mi. So nɔmɔ lun ɔ Juba cɛ rɔm ya go̱o̱r däär ɛn tämɛ ji̱ dɔaar. Mana nɔmɔ ɛ tactic mɔnɛ la jɛn la kap kɛ nɛ dho̱r nɛ wänɛ. Nɔmɔ kɛl nanin min go̱o̱r ɔ banɛ ŋa̱c. Min dɔŋ ɛ ɣöö di ɣöö dhɔr yal ɛ Pajut bar na rɔɔdiɛn thi̱n. Ɣöö Pajut thaban bi wä Bor. Ɛn Bor town bä bar na rɔ. Kä min bar na rɔɔdiɛn kɛ jɛ ɣöö cɛ tekɛ tarugat te rɛy. So dee woc rɔɔdɛ la lo̱k na ko̱r kä tha̱a̱ŋ gɔɔy nɛ lun mät na rɔɔdiɛn ji̱ dɔaar. Mɔ mi naan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ ɛn tämɛ. Pä kɔn mi naan in min go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ lun ɣöö banɛ lɛl ɣöö di ɣöö na mi yieth na kä Junub Sudan kä wal mɛ diɛ bɛ te ko̱r di lɔŋ bi na rɔɔdiɛn na lɔŋ. So mi naan in ba lɛl ɛ jɛn ɣöö di ko̱r bi ko̱r bɛ kulɛ wä gɔaa. Mana lun ɣöö ɛn ni nyin gabɛl ti kɔn ɛ kä palkɛ. Ji̱n mä ji̱ ram mä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mä nyieny kɛ ɣöö nɛnɛ lun ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kumɛ gɛr. Lun ɣöö nyieny kɛ ji̱ IO mä thil i̱ group mi dɔ̱ŋ kiɛ bi rɔ moc kɛ ally. Kɔn tämɛ ni ja̱a̱ŋ tämɛ jɔɔc ɣöö lat kɛnɛ ɣöö kɛn bikɛ te kä ally nɛ ciɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr kɔn ruac wänɛ leader kiɛ nɛn kɛ ruac kɛ. Kɛn bikɛ ally kɛ ji̱ IO. So nɔmɔ ɛn jɛn wä nan bi wëë kɛ naan nɔmɔ. So bi rɔ lel group du bi wee ŋän ally wa yiëth kɛ kumɛ. Lun ɔ ba i̱ wä moc kɛ pet bi te communication. Nɔmɔ ɛ jɛn wä nan wä kɛ ŋɔanɛ ɛn tämɛ. So ti kɔn in banɛ ŋa̱c kɛ ti. Ɛ la ɣöö walɛ mɛ nan in go̱o̱rä bä kulɛ la̱r yɛ ɛ ɣöö di ɣöö ɛn ram mi liŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ruɔ̱n walɛ mɛnɛ South Sudan bɛ tekɛ ko̱r ti di̱t lɔ̱ŋ. Yani rɛydɛ. Kɛ ɣöö nɔ yani biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn wen mi te ko̱r bɛ tekɛ crisis ti ŋuan te bi tuɔɔk thi̱n bi na puɔt bɛ tekɛ juath kä bɛ tekɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ te wäk rɛydɛ. Bɛ tekɛ politician ti ŋuan lɔ̱ŋ te ba kap kä ba na yɛn. Mana lun ɔ kä ba na nä. So tɔ diaal kɛ te bi tuɔɔk. Min den ɛ kulɛ lɛl nɔmɔ ɛ ŋum mɛ di lɛl thi̱n. Mana ji̱n mi ti rɛy Junub Sudan. Yɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ti rɛy Junub Sudan. Go̱r ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä kɛ ɣöö lun ɣöö yani bi yɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ. Ɛn kɛn ta̱a̱ la yuɔ̱th kɛ na kɛ jɛ. So ji̱n bi go̱r ɣöö du gua̱a̱m lun ɣöö mi tekɛ mi ji̱ ram mi tekɛ Junub Sudan ɛ thuɔ̱k. Bi rɔ go̱o̱r kä bi wä kä opposition, in my opinion. Bi tekä opposition kɛ ɣöö kumɛ ɛn tämɛ lun ɣöö ɛn jɛn da̱k dɛn ɛ yɛn ɛn. Cɛ rɔ bi nyɔɔl wec gɔɔyä ta̱nɛ. So lun ɣöö bɛ däk piny and then lun ɣöö gua̱a̱ ba wä develop kɛn opposition ti kɔn bi cop rɛy wec ba den ɛn kɛn ɛ ba kumɛ naŋ kɛn. And then lun ɣöö ba kumɛ lun ɣöö ba wä guiy kɛn ta̱a̱ nan ba lɛl ɛ jɛ. Mɛ wä ki̱i̱r wä jiɛɛn kɛn ɛ kumɛ dɛ. Mana kala nɔ bi kumɛ jadid bɛ ben. Kumɛ bi ben ɔ. Jɛn bɛ la kumɛ mɔ duŋ jiɛcnɛ. So kɛ ɣöö nɔ go̱r ɣöö nɛnɛ yani bi shabab lunɔ bia raydun lunɔ bia tɛr ko dhɔran. Ca mayɛ na, ca mayɛ nɛy te cuɛɛr te lunɔ go̱r ɣöö nɔ ba dhɔr dee kɛn kä ba dhɔr may. Pä nɔmɔ jɛn nan in te thi̱n nɔ, tɛkɛ te kɔŋ te bä lat kɛ kui̱ kɛ jɛn mɔ lɛr rɔɔd kɛ development mɔ lɛr rɔɔd mɔ. Min dɔŋ in dee nyɔ lel ɣöö di ɣöö dhɔr nan yal way bok ɛ dan ɛ bok kɛ na kä dhɔr nan yal ɛ lun ɣöö Laŋken. Mana lun ɣöö ci kɛ way na dual kɛ wäkɛ rol ɛ kiɛn. So kɛ ɣöö nɔ ɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛn ɛ ti kɔn in gɔ̱a̱rɛ thaany kiɛ gɔ̱a̱rä ŋu kiɛ gɔ̱a̱rä duel wal. Lɔnɔ opportunity ki ɣöö nɛnɛ mi te duel wal te ba̱ny kɛ piny kɛ wa̱i̱ nɛ kɛ dual. Kä ko̱r bä bɛ wee di̱t. Mana lɔnɔ bi go̱r ɣöö bi volunteer mi ji̱n doctor, ji̱n student mi mɔ doctor. Bi wä gua̱th nɛ tɔɔl lɔnɔ bi nɛɛkun bi kɔ luäk. Nɔmɔ lɔnɔ kɛl nan dee lɛl pa Junub Sudan walɛ lɔnɔ cɛ bi gɔaa käm bä banɛ pal kɛ ɣöö dee wa jɛn jiɛn kiɛɛr kɛnɛ kumɛ dɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee wä ben ɛ kumɛ jadid. Mi gɔaa mi lunɔ bi na bi dho̱r tɔr mi yi cuuyɛ. Kɛ dɔ̱ŋ lunɔ bia, lunɔ bi na lɛ lo̱c dho̱r ɛ kiɛn ti kɔn lunɔ caŋkɛ kɛn nɛ wänɛ. Pä ɣän cɛ bi jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ jɛn nan lɛ rɔɔdɛ ɣän ɛ dee jiɔni yɛ. Yani bia tekɛ mal, jɛ ruɔn wanɛ thi̱n nɔ. Ɛ diɛ wɛ ruɔn bɛyɛ ɣän ɛ please kuɛ ciɛ, thank you.